Kota Bogor. Langsung ya. Ya, ya. Menantu ya, nih. Bertugas dadi patih. Yén cang sing nyak masiat, cang nampi daging. Yén ten atu nyak ngabel seneng materang panané, apa atu menurut Mapan kagelar Sang Kasinadir. Mapan atu kagelar Sang Ade. Sang sira? Sang Kasinadir menang piapan. Wah. Iya. Mohon perhatian kepada Purana, silakan turun langsung. Mana Pak Desa? Sini. Wih, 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 wih. Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih, ini cek ini. Sugra tiang, Gusti Patih. Sugra kéné. Wénten sapunika ané ngrobos Gusti Patih. Yén panjul terus. Saiki sing wongan I Jambawati kal mati. Hah? Siapakah itu Jambawati? Tanya Uli. Karena waktu itu berasal dari dua suku kata. Jambu dan Wati. Ayo, ayo, Wati. Laksana. Sing inget ida pelih déwané. Liak nista ida. Liak nista ida. Wah, awit asmala mayaran jagat Medal Sura. Nai, nai, nai. Iya, iya, tinggi. Kaping wikan macan gati. Wipaya merjaya. Né macan gati ané di Medal Sura. Mula lakar tuah majedok keberangkatan Raja Déwa. Sampun pepek, peristiwa dua raga, ikana sabda, ikana penglihatan, pada saat barang tadi. Ya, ya, iki aku apa sih? Oh, dina ya, Bo. Bo. Yén ngawang-ngawang, yén sing mula pepek, pakai ngajak sastra, sing mungkin pakai lain-lain. Ayo, nih, Son. Sumar, sanu. Aku, lihat itu, nah. Eh, tiba Sunarsana. Dong liu-liu saja munyi ciné wé. Luwih pakené kana wong pawasa lawenda. Dong luwih luung bibih nyén luung bibih ciné ngomong. Iru kamuat. Bangsa kumpulan. Amupet pati sira nate mari kana mula sepura. Itu wani anyadar-nyadar lambah. Ana ulana ri kana kawisesan. Itu mawuruh macan kami mari kana mula sepura. Amin. Wala mangke wani begitu. Waktu mari kana kepatian. Tansah menadi kana pedaksinan kita kuwi kaiman. Hei. Yudi kabinawa karuna karuna kawisesan. Ya kadepak, masaka bau kiwetan, nakamoni, pecah pati, Sudarsana. Apa sangkan sila sila? Waduh, rasa menarik karena tadi, yang sama melakukan karena Dharma, swarga, lah, nih, jadi kan, dalam cara siapa? Mumpung sama ikan apa, ya? Togan retan kang saya ni, punya sisi angin togan. Jamas. Semua pakai belum tiba, pakai belum tanah. Jadi, baru pakai lapan aja. Jadi, semua yang ini, amun kayak pelaku sekian. Kamu ngamuk ke Sudarsana. Tan samangkana luir kaya kayang sedat. Paling kekitu sawijining prapta kéné. Sapisanan, wateking bala Pancasila. Wateking Linda. Wateking Abedota. Natan mudi kusira Jangkawati. Ah, pangayu wakil lipas ya. Macan gandeng medasa. Ah, yaya sama.